Malomo a mulelei kainga family tau te pa mong whakoroa koni ko ke whakao se ne mahina matapau ta FONUA ai pokoi ako tona ke no matolu Tongani ya ko lahi via te bongbongini e tau Meleni tau Meleni e bongbongini aya te tau marunga pe pangaiono o arifai ke pangata ako fotunga Meleni e ni opua fotunga Meleni e ni taha en o tau talanoa ko ki ai aya ko na talanoa tu ka mo tolu o felave i pia mo palopalema ko ia o ku ki tonu ai ka mau tolu ko ne ka to Meleni e palopalema ko ia ne HOKO ko ni ko ki foi Meleni hono ave ko ia ki tua PULE'ANGA aya ko ku fatano ko mo fakao fiofi ko ni ko ki palopalema ko ne HOKO ku fato talanoa tu pe ko toni e wahiva toni Meleni e wahiva ofi wahiva ko fafufu ke o ku i he taulanga nusila ia i he taimin aya ko o tai aunga aya te ia ko ke whakafoki mai ko ki Tongani a tupu ia me whihala ki ko ni NGAAHI ko ni ko whai ko ni he kolontini o si ai ko o mau fo i Meleni aya ko toni e wahiva ko toni whakatoa ko e Meleni o ku i Tongani i he taimini ai ku kai ke lau ko ke utatu ko foi toni e ni mangeau tupu ai ka pana kai ke fai hala ai kolontini na na kai ke na fai ke na ngawe ke le taha e ave ko to pe e mau foi Meleni a mau tolu ki tua PULE'ANGA ki nusila ai ko foi toni e ni mangau tupu ia o ku i Tongani ko toni whakatoa ko na fai kai whakakaukau pia mo ngahi area pau ko na e fai ko foi toni e ni makilu ai ko foi toni ni makilu ko ia ko no paanga e mau ai ko foi toni ni makilu ko ia o ku paanga e tolu seniti e hiva nusila ki he kilo ai ku paanga e tolu seniti hiva ki he kilo a nusila ya i paanga lewa nusila e mau ai ko paanga e taha poini hiva nima miliona wapare te tau liliu le vai ke paanga Tonga te tau paanga Tonga ta tolu poin taha fitu miliona Tonga musio angia ko paanga ai ko na ton ke mau ko e mau tolu ka NGOUE ke mau vahe ai i Tonga ni ka tupu me ngāwe ko fai ko he kolontini no whamamahi ko ki mau tolu ka NGOUE ko mau ATUNAISA mo so mai ke Meleni e o stika tu ko stika ke pasi ka to ani o tunga Meleni e wa ko ni ko stika tu ko ni ko stika tu ke pasi ko me fare peki kolontini ke na whakaahu pe o atu leo ki nusila so ko no palo pale mai ko na kai ke fai le iko e kolontini ko e na NGAAHI ai ko ku talanoa tu ko ni ai ka ki mo tolu ko palo pale mai ko mau fe ko ki ko mo ya pa ko hinga ko no tua ke te Meleni ye tua ki ma ala hita ko te OATU ka mo tolu ko ha be se ni ti ko te ke mau mai ko te OATU ke te ke paanga taha pe te ke hau pe ko atu hau foi Meleni sai pe ko loa ke aonga foi ko tau mua ke aonga foi Meleni mai ka kai FONUA o ko tau mua ke tu ke foi Meleni a he o pala mau ko tau mua ke aonga ki foi Meleni ma ki motor ko ka kai FONUA ke te hau pe ko mo panga ni ma te OATU ai Meleni tula pe malunga panganima pe tau Meleni te tau malunga panganima pe pakabau te hau ke pangaon te OATU pe pangaon
Ko tau Meleni ya fotunga Meleni ua ko ni. Fotunga Meleni tahan. Fotunga Meleni leva tahan. Ai stika tatau pe. Muso magai. Ko stika ko frapasi ko Meleni. Ko ya ko fakatala no pe he ko ka ki motolu a kai nga he ope Kae Oua. Ke tau Meleni ko motolu ko to pe ko mo FIEMA'U mo foi Meleni. So ko tau praisi pangatolu Meleni ko. Pangaua Meleni ko. Pangataha male vai mi loto ko. Moso ko te ko tau Meleni enu kono fatau enu pe heibe. Ai ko fatau ke ao ngate ka ki moto te tau foi Meleni. Ko Meleni ko ni o fakatau atu ai homa keri kao Meleni ko ni fakatau atu homa keri kao ha ko ke TV fakalotu Mono ha ko ke TV fakalotu o ai Meleni ko ni ai ha ko ke TV fakalotu mangatol ko al ko ki fakaloto mangatol ko al ki fakaloto o ai tau Meleni ai fakatau atu ai panganima Folala hitaha alu ke pangataha pa alu mo saute. Ko kolo ke ave Meleni ke FAKA'AU motor ngai family mo kakai FONUA. Ko toki me KEHE ku talano aku mo pange ke no ko me ko ni ko no me pange faya ke NGAUE ko ke to kapana tu ke ngai FAKATAMULE tau kolontini. Eka ke mausio mai o FAKATOKANGA'I pe he I he hala. Ko ATUNAISA ko pau pe ke pe he. Mau FAKATOKANGA'I ve hala. Ai mau FAKATOKANGA'I ai uta he la mo uha. Te o main ke ve hala ai te FAKATOKANGA'I he NGAAHI pa he kolontini. Kahiri mo ko ya tu ke asi mai ai minista o tafaki ko ni o NGOUE pe mo tautai ke fai mahatari fa FIEMA'U ka matore kakai FONUA da tu ka matore ka NGOUE ko ha ko me ku wiku ki ai e ko palo palema kolontini ai ko NGOUE ya ko ton ke fa sio ki ai ko furahe na o ai no ai ibe kakai no pausi ibe kakai ko fika telefonico TEMOU fetu taki mai kai ka hino ka motore ai fetu uni ko valu fa tolu no valu tolono valu fa tolu no valu tolono ka ke ha pe ko ma panga fa ka ke FIEMA'U foi Meleni panga no te wa te ai panga ono mai ko panga fa ka te panga ono ka pa ke FIEMA'U panga ono ka no ai se ni tu ke ha mo ya te wa te o FIEMA'U ko FIEMA'U ko ya ko lo TOKI ai ko hinga ke au nga te foi Meleni ko ke FIEMA'U au ya ke tu ke foi Meleni ya he ke tai au mo ma fetu kwa te Meleni ke au nga ki motor so ka pong ke mo kai o tai mo ahoni pe lava pe kai o tai ahoni lava pe mo fetu kwa te ahoni
e tau Meleni e ni ahon. Ko ia ko katano at pe ka ki mo to ko e ope. Uho tua kalau ko feitu ko te ke ma o Meleni heni ko fala ka mai pe I he TV whakalotu mga tolu he mai ki whakaloto ko Meleni pe ni he tau mua pe mga tolu pe o kia e tau Meleni ai kau ke FIEMA'U Meleni panga e ono kau ke panga pe whau ke mau au koe te wat pe Meleni panga e ono panga pau ke pe he toi si te wat pe mo Meleni ko lo ai ke aunga ko foi mea kehe te aura kita ki he mare iyo iyo kelo I TV whakalotu iyo kita hasi mai pe TV whakalotu ma foi mga tolu hema koi ki whakaloto api pen whale funga waka he turi ki pe foi mga tolu iyo iyo ko foi piko mai pe ko Meleni pe ni foi piko pe iyo iyo aku ku foi langa ko foi whale fo owe ku mu atu ka ko pen ni foi turi ki tonu pe o fer kalopeti changolo oh iyo okay iyo pamalo at ka to ta ko na ta mai o FAKAIKIIKI mai ai Meleni ko ko tari to ta ko ni ke na le mai o ave na Meleni ko o pehe ku whakatala noa koe aku ia ki he Meleni o ko mau inga I ange ke mowo mau ave koi Meleni ia pangai wha, pangai nima pangai tolu, pangai taha ke mo mato ke mowo mo koe ke mau inga I au ia ke tu au ia ye pangai hongo fulu mo pangai taha ua hange koe tu koe ngahi behala ke no mo no fo mo Meleni o pala he ka ke FIEKA Meleni ko mau inga ia pe au ke panga hau pe ko hau panga fa panga ni mato o me al moya au nga ka mo tolu to me ke he ia ki tala no aku ia pe mo panke para ka ko ha pa nga tala no mahal pe te na ile palo pale ma ko no HOKO hange ko ku FAKAMATALA ne nai ko foi toni wahiva aya ku lotonga I taulanga ko na o kalani nusila toni Meleni wahiva o ku lotonga ia I palo pale ma ko foi toni ni mangia tupu ia ku Tongan aya ne te mo ke OATU IKAI lava ko ke ave aya ko ni ko whakatau atu ko ni taimini ai ko no mai ene mau Meleni me fare peki kono whakafoki mai no smai no kai pete a fe lave ia ke te ave ko osi fai NGAUE ia a minolu ki he mau Meleni me konga kausivi ko an nautolu whakapasi ko stikai ko to ni ko kolontini na na fai NGAUE ta TOKANGA NGAUE na ta TOKANGA na na fai o wesia ko Meleni o stakai anusila ya mau stakai mo mau toli Tongan kapau na fai le he kolontini tau NGAUE he kai ke hapalo pare ma pe he HOKO ai pangalahi ko tafi mai ke FONUA tau tunga fa ekonomika pe lava ayo ko kava mau ngai mo ua he pange ka toia mau ki senit ke te hoka te ke NGAUE o ko NGAUE o ku wilo pe ia o kai ke pehe ke tu NGAUE ia mau tol ko ni ko una te ai mo Meleni na te tau mua mua ke tori he mai na tu ke kau he no ta e ko uta o sia ki ti sema ka ko NGAUE kai ke lava whakakato kia e mauta
palo palema ko ni ko hoko e nai fo ke ngahi area pau ia pe mo maketi a minolu pe mo maketi ai wesia ko ka hoko he klontini o ku ka VALEVALE ka tai ka poto mange ko mau fakataha pe mo klontini a whakaofa mo ni e tarifehui nei whai klontini kia ki mautolu pia malo pe hao nau tolu ko ni klontini nei fu whakapouri a pito e kau NGOUE ko mautolu ko ni kau whama pia whataku foki o wha tuku huaki ai whama ke pehewe te ata mai whama IKAI ka kai poto ni o mau he tafaki ko ni NGOUE mau lava o whakakaukau e anga mo ui mo anga NGAAHI o fetu ko ki tua PULE'ANGA ai NGOUE yo malei mo so mai ke kai nga ke fatau Meleni yo ke tau Meleni ni pangatolu pangai o kai mo pangai fa mo pangai ni mahe pau ke hao pe o pili me ai yo Meleni pangai Oua enima Uakai koe petahai loto he Uanima yo te fetu ka tunfe okay malo pe mau Meleni ko ni soki ko stika Meleni na mau whakapasi ko ni ko e mau tō tango ke ahu ki musila pia palo palema ko ni ko iyo tai tokanga ko klontini mau si okay ai ma foi tonde wahiwa Tongan ni mau Meleni ko na staka ko heni mau Tongan na mato na staka ko Tongan heni ko fa foki man me fare peki sigo si stika be ko fa foki man ke fa tau ke mau iyo kai ke whakaahu klontini ngai foi container na ave ma wa lango hu kia ya motuhia mau iyo ogu tu ko ni e whakafoki mai a me nusila ka koe mau mea ni koe na toi koe whare peki na tonu ke ave koe ma toni ene ni mangau tupu na whafoki mai mi whare peki pang mau tak taha pe mo ne foi Meleni o tu pehe pa koe ako te aru pita hala tahi ma ku kai Meleni au pangai taha ua pangai ua fule le kola lahi ka kia te au ia tu pa pangai nima pangai ono pangai ke kola ke o mai ka kai a ave ke au ngai foi Meleni te au kita no foi Meleni hongo fulu mea he ke ava foi Meleni e pala mau ngange o mai ka kai o ave ne koia o stika fo ko ngai sai u pasi ko stika ko eipe o yo so foto Meleni Oua ko fai whakataha pia mo na mau whakataha pia mo minista tuila kepa o te kike hane tari FIEMA'U ma nai pe te whanong pia whare area ku ne o hake ahi ha mea whelawe mo palo palema ko ni ko te ki whanonga ke pe mitia ka koe ke fu omi kakato he mitia e mea ko ni ko le po hare ha fonga ko ke whaofa mau ngahi no ko ni ko he pange whahala ka ko ke ko ma ko tama ko na tu e hongo fulu mo taha ua ke sio ke tai no aba tu he panga aba kita tu he panga ni mahe ke ave ke au nga foi Meleni ka te tok whakauka ki tai no ko mai ko whakahi fo ko he mea Meleni ko na palana te whakahe ka pe whakahe fu a puaka i simolo he ke o laku ki ai ke kai whakapuaka iyo ke mau ia ko ke palo palema
Koe hau ke laki lori o whai whakau whiri mai Meleni ko koe ke uesia ko whakatau koe. Ta koe Meleni ko ku nai nai uesia ia. Te whakawhoki atu ia he lori. Whakawhoki te mā koe puhai tolu hake wharerei. Ta taha pe koe te whainu ina te ke apuaka i simolo. Ko laku ki ai. He kei te laku mai a he te hela ia ui ai. Kau pe o laku ki simolo. He au ngā tu ia ki ai. Ai koe puhai tolu nei fonu he puhai whahe mea nei palana he. He au ke o laku ki simolo. Koe mea ku whakamaa pe he ai Meleni ke. Wiki kano rei au pito. Oh iya. Ko wala tange whakatokoa koe na mau tuku ki hifo ki lara fui Meleni ke awe kakai ke ao. Na mai na to kai fe mau no me aia tau ki tānoa ki ai. No tau tuki lara ke mea he kua simahi no i pe pange tunga kui ai ka koe. Ango e lau e whai fu tānoa e koe tānoa ia ka fuoloha no whengai hol ha mea ke totonge. Mo ua koe ni. Au pita. Iyo malo apu te mau paanga. Malo. Pau mo whanau mai peki e talanoa koe te po e kamataha koe no hau ko whatau Meleni. Talange pe hanga tonu e mo ni koe to tonu. Palo pare ma koe ni ko hoki ki tonu koe ni he. Meleni. Kage, wai whuke ngahi o tamai a mei. Mei tua PULE'ANGA. Ke Meleni. Ai ku o tamai to taha mei New Zealand. Ya Ibrahim koe whakatau koe ni i homakeri kao. Ke ilo e whalakasi mai pe i he mea. I he TV whakalotu. Koe mga tolu koe ni koe he magi whakaloto. O kou iai tonu ai koe Meleni koe ni. Tere mai ki ai e palaham. O tu mai ki ai. Koe au kou iai tonu pe. Koku fika telefoni koe valu whaatolu no valu tolu ono. Valu whaatolu no valu tolu ono. Ko toku whetu taki mai pe ka te au. Ke foi Meleni ke OATU ai. Teu ki ofu atu he. Kau alo mai ki foi a kau ko wae kulanga kauti. Pau teu toki hau pe o hoka te laivi. Malo. Ka te uoni atu pe ke amu ngai whetu taki mai. O whatu.